Soo, nu well ekj dän Update fa Wäakj 6 doonen. Ekj sie nu vondoag 6 Wäakj un een Dach pregnant en Ortiet, soo, yeah, soo. Definitely aul een bät dolla, waut mie weens soo späat, waut een bät rutstäakjen deit. Un oba sea väl von daut es noch mau bloos bloating, un aus ekj mie soo oppjepust feel, un een sien, wan ekj Ortiet es, een sien, de Doarm un de Moag un aul daut, daut deit mie sacht, doa woaren met Dinja vedeiden un aules, soo. Es een bät met daut to doonen, soo. Et es noch nich daut Baby soo sea jewossen haft or anything. Soo, dise Wäakj, von Baby räden doonen. Dise Wäakj es daut Baby mol, soo aus jie doa seenen kjennen, 0.2 bat 0.25 Zoll lang. Daut es onjefäa bie een haulwen Zentimeeta. Daut es eene Oaft. Soo aus jie doa seenen kjennen. Soo, daut es noch nich sea groot. Un soo dit sitt daut Baby onjefäa dise Wäakj. Aus jie daut somm Städen veleicht aul met seenen kjennen, doa sent kjliene Bumps, wua de Oamkjes un de Beenkjes woaren, un daut jeft noch een Zäl, ooda es noch een bät een Zälkje, un daut jeft lota ons Settknoaken. Soo, un de Baunt, waut doa soo wieda deit, daut es dee, wua de Nojeburt aun wausen deit. Soo, un een sien Buck, daut sitt noch mau soo kjlien doabennen. Soo, yeah. Un dise Wäakj, waut daut Baby wausen deit, daut deit de Kjenn un uk een bät dolla de Jaw un uk de cheekbones, de Backknoakes. Un dan dit hia aula deit een jewesset dolla wausen, Baby sien Jesecht deit dolla formen. Un uk daut Baby sien Hoat, daut deit aun de näakjste poa Wäakjen, no Wäakj 5, jeweenlich woat daut dus Wäakj 6 ooda Wäakj 7 sennen, dan fangt daut aun to schlonen. Jeweenlich von Wäakj 6, wan see woaren derchdachen, dan kaust daut aul seenen, daut daut doa sikj een kjlien bät moven deit. Soo, un foaken woaren see daut uk aul hieren kjennen, oba nich emma. Un von 7 Wäakj woaren see daut uk aul jeweenlich hieren kjennen, oba soo aus bie miene dredde, dee wia dan met äa Jewaus heen, soo bie dee kunn wie daut noch nich hieren. Un oba jeweenlich bat Wäakj 8 woaren see daut hieren kjennen. Soo, yeah. Daut es daut Baby dise Wäakj wausen deit. Un aus Frues, waut wie han, wie han ons, soo aus ekj aul säd, onse Moag un onse Doarm, aul daut, daut deit nu jeloten schaufen. Mie weens deed ieejistren aunfangen met Kolkjen dolla. Ekj haud latst eemol een poa Doag, wua daut kjlien bät deed. Oba nu deit daut aul een bät dolla. Ekj weens funk dit Moonat ut, dise halpt mie nu groots toom Kolkjen to Sied kjrieen. Nu groots sent mie de aula, oba jo. Woa mie noch Tiet woa fresch kjeepen, because dan es een Moag meist een bät tofrädna. Un daut es een bät maklicha. Soo, un uk, wan de Moag soo dolla nojeloten es, foaken deit fa Frues dan uk aunfangen Sodbrennen. Aul aunfangen. Fa mie daut haft noch nich. Ekj hab bie onse Kjinja jlikj noch kjeen aula Sodbrennen jehaut. De ieeschte veleicht nich gaunz soo sea, oba bie de aundre. Un daut es wan bie de Moag, bowen bie onse Moag, doa es een Muskel, waut daut emma deit toomoaken, daut ons Äten nich kaun trigj no Hecht komen. Un dee Muskel, dee deit dolla noloten. Un daut es wuarom uk Frues, wan de Muscles, ons Kjarpa, dee moakt mea von de Hormonen, dee heet Relaxin. Un nich bloos dee Muskel deit noloten. Uk onse Buckmuscles doonen noloten. Daut es wuarom mien Buck nu aul een bät dolla soo sitt, daut ekj een aundre Tiet sie. Un de Mama, waut daut ieeschte Baby haft, dee woat nich soo bosich daut auntoseenen sennen, daut see een aundre Tiet es, aus de Mama, waut de näakjste Babys haft, waut de tweede, dredde, vieede un fefte un soo aus bie mie sasde Baby haft. Un soo de Muscles, dee fangen aun bosja notoloten un schlaupa, een bät schlaupa to woaren. Eena kaun exercising toom halpen, daut et nich soo sea deit. Un ekj doo bät opp soon Bicycle, waut doa stonen deit, daut doa bloos opp eene Städ stonen deit. Ekj doo opp soon bät foaren, wiels daut saul uk soo fein sennen fa miene Blootodren. Soo, daut es waut ekj nu dit Morjen doo. Väajet Morjen haud ekj noch nich soon, ekj haud bät, waut soo lang trigj haud ekj nich soon, soo. Un na, waut well ekj noch sajen? Soo, ekj hab definitely vejäten soo met. Daut well bie mie spätstens, ekj mott some Dinja ea noch aun denkjen, daut ekj dee rajcht kjrieech, latst haud ekj mien Broot oppjemesst. Wia nich, but daut wia nich Rezept rajcht jejlikjt, ooda rajcht jedonen. Un waut mie oppjefelt, waut rajcht jegonen wia, haud ekj dän Broot uk gaunz foadich, soo. Ooda dän Deech foadich, soo. Un doa ekj soo, oh jo, waut mott sennen, waut daut jeft, aus daut ätboa es ooda nich. Wan nich, dan sent onse Hunj un Heena jlekjlich jeworden, kjennen dee Broot äten. Soo, yeah. Un doa sent uk veschiedne Dinja mea, waut eena äwa däm aun vejäten deit, een bät hinjaloten deit, eena mott oppaussen, eena dee een Dinkj helt un leewa schwind dolschriewen, irjentwaut fa eena daut vejäten deit, wan eena wichtich es. Soo, yeah. Un let's see, waut es doa noch? Oh, eena fangt dan noch aun de Dinja to hungren. Daut deit bie some veleicht uk aul Tiet, jo. Oba bie Wäakj 6 woat foaken aul Menschen aunfangen, veschiedne to hungren, ooda dee kjikjen no waut un et es, entwäda dee äakjelt daut, ooda et es bloos, nä, dit woat, nä, dit kaun ekj bloos nich mea stoppen. Daut es nich daut eena daut dan, some äten, daut es nich daut eena daut äakjelt, oba man, ekj well mie daut nich mea stoppen. Jank mie bloos nich. Ooda eena feelt sikj soo voll. Eena haft jejäten un eena siene Moag spieet sikj soo schwoa voll. Un daut es oba nich daut eena butajeweenlich wudd sest waut jejäten haben ooda irjentwaut. Un, oba bie miene dredde es et met eene aundre Tiet wia, doa haud ekj besonda soo interessaunte Dinja. Un daut Dinkj es, eena kaun nich bloos no Dinja hungren, waut eena mol jeschmakjt haft. Bie mie, dee wudden mie nich werkjlich han kunnen bräden, dee wudden mie mau goot han Jelt must beeden, oba ekj wudd mie een Camarón un Shrimp, waut es Plautdietsch Nomen fa dee? Oba de mieeschte wudden aul weeten, wan eena von Camarones ooda von Shrimps räden deit. Soone wudden see mie han must goot beräden, oba ekj, soone wudden mie jestoppt han, ekj deed daut nich. Ekj stopp mie soon Dinkj bloos nich em Mul. Un mie äakjelden dee. Dan aus ekj met miene dredde aun Tiet wia. Un ekj wia irjentwua von de 16 bat 20 Wäakj, soo irjentwaut, eemol haustich een Dach. Dan haft mie aunjefongen no dee to hungren. Un mie haft jehungat un jehungat. Un ekj haud dee dan, soo aus ekj dan kunn, wan ekj Jeläajenheit haud, ekj wudd dee jejäten han. Un nu uk lota, ekj kunn dee äten, nu äakjelt mie dee nich mea. Soo, jo, daut es interessaunt, daut eena veschiedne Dinja kaun han, waut eena passieren doonen. Un jo, daut eena Dinja hungren kaun, waut eena noch never jeschmakjt haft. Soo, jo. Un äwajens, een Test woat bie dise Wäakj aul noch onjefäa sea, sea positiv sennen, wan nich aul ea. Un uk, although bie mien vieedet Kjint, doa dieed et bat dicht aun 6 Wäakj, bat ekj ieescht verheb sea offen. Soo aus de Test von de Billa, waut ekj doa soo bie de 5 Wäakj biejestalt haud, doa soo bowen, doa soo sent dee, dee sent sea, sea licht. De gaunz bowaschte, doa jleew ekj, wudd jie daut nich han werkjlich seenen kunnen, daut doa verheb waut wia. Un doa wudd eena mau een bät met Licht, een bät äwaschienen, daut eena doa verheb noch een kjlien bät waut seenen kunn. Soo, ekj wia dan aul bie 6 Wäakj, bat ekj daut even soo licht kjrieech. Un ekj haud oba aul dan aul mea Kilo oppjenomen, because mie hungad. Ekj wuak doano opp fa Hunga. Soo, ekj weet, daut daut es nich fa aul. Oba fa mie es daut definitely een Dinkj. Ekj doo dan jeweenlich sea väl dolla äten, wan ekj en aundre Tiet sie. Un bie ons vieeden weenichstens, doa soo, ekj jinkj, ekj wuak doano opp, mie hungad soo sea, ekj must gonen äten, daut ekj verheb fresch schlopen kunn. Soo, yeah. Soo, daut sent some von de Symptomen, waut eena aun Wäakj 6 aul erwoaten kaun un waut doa veschieden sent. Soo, jo, hopentlich kaun ekj junt noch mea Information jäwen un mea wieda Dinja wiesen un sajen. Ekj hab eemol derchjedocht han, oba ekj, jo, daut jlikj hia uk wieda en een Video von daut.